Hakajingya lenti ka Voice of the People's Party VPP banpan jengkershan nak bentau kurtong jengkau Dr. Ricky AJ Singkon ubanya aireng hak election MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency uba Arden mela besayo moj Presiden ke parti ulaong. Bau Menteri Kampo Yeng ke Sarkar India Amit Shah ula kena persya bak Sarkar Meghalaya Democratic Alliance hakajingya lam ke National People's Party kedai ke babam Sabtam Henry kisengki badan hak MDA kimnot ban pa pensisha namar kitieng yo upa toket sendan da CBI habakran hak jing yalang paj ba harenja hak miet jong khatlai tare uya yong arja arpsau uba Arden mela besai moj ula kran ru halor ka jing sha kno bola e no ya ka mat ya kran halor ki anchna yeng lani ka building bylaws ka Meghalaya Urban Development Authority muda da ka baong bala bon palat ki ba muslia Ula ang ruba ki weki sengsan hima ki lapmiet ban benya VPP nomor ki tiang ya ke jingshan ya ka bau pat bau ai ya kani ke parti. From the Voice of the People Party, ngimpat jer kerteng kiai kita kiba bangsa. Ngimpat jer kerteng. Hendai kini mentah habang ikan ni bangsa imak kala tendra lagi. Imak kala tendra Kiang adalah ban pensisa. Ngilang bagadon ke bangsa ke bersyirka yang megalia. Ngitip bagadon ke bangsa ke bersyirka yang megalia. Ngai empat jer terteng mano kita ke bangsa. Tamayong katmaga jingi kelong persya ya ke bangsa. Katmaga jingi kelong persya ya ke jingduk. Katmaga jingi kelong persya ya ke jile sileng kemat. Amit Shah alai ulada om sendon baga Sarkar MDA ketika Sarkar ke bangsa tom hai India. Yo Amit Shah kimnur ban pak pensisa kita ingin pak dengan CBI hendai kinolam coba VPP yo pak Arden kyo hana pensisa nangam kwa banong ya kata ke benta na syong tangkan ni o kipai babe ala ingi bangin sensar yang kena ke Jela Meghalaya. But under the Voice of the People Party kan sensar yang ke Jela Meghalaya kan sailor iki kan bangsa baro ko kipat babe yang sailor iki kan bangsa bawa dingilat bawa rong dipiti chimestar bangsa ngima kata ke thang dajui kata ke jingkut ke jingi ko kipat babe Play, minta kiwe, ki parti, haba ki kren, kila syukren to, tangi ki nangaram, jong the Voice of the People Party. Ki kren ye ka muda, ki kren ye ka ajak pa, ki kren ye ki mat, andangi la ang pat mangi, ki kren ye ka taga MLA scheme, ban keno ingi, tinggi syong, lada bikwa, banang manu, berpindagam hak, ya ke MLA scheme to yang ini election lok kayu taman pak toket mo dalam kum tapat kim not kisah kaitau do kumwe kamu daru kaju si kaju ndala khot panye tibit pat kirana leiu ne tibit haba utau par den le ulami na yi nagaying dorbar hapol bunyi keren ya gamuda sya ya kata balik kim batai Bakung ginnalam kiba yalam ban yaki ega muda ngila ai kot kubor ngila dai daga press conference bangim ko asyu ban yakren ega muda nama dua pun palak kino muslia lesia national renja jopi laban ka tunhon jong gindong shet kiba tibet ba udon leader jong kita gindong shet kasnong ka IT ha kata ka tunhon bagin pun kre ega bam hawa gadon ka jingkawai hasdong Hendai kata kenhon, hapok ke jalan jung tau nong syat ubut tebet, kalau pun kaya yang kebam kelas sedang ban syat ban tiu, wan pun ban menu, kibam dan kata kenhon, kiba syuan ber tak menu, ber tu sok merit. Kini kiba simti dikelek dulu, ban lai tersyak keno, ki eno umat elek mau. Ni keno apa bentan, keno kita kenoan ber melu, kenoan ber sok merit kiba syukran tip, laban buat pemban sekecinta. Nen tu nak itu berhak nak balon muslia kiwe. Ni hapan eno ia kam muda bagal dan kaji muslia palat jang tibri bang sutu. Badan di bakok bangapor bangalong minister mana ngalaweng ia kata muda. Neko kipat ba kajimpang kadang ne haju. Syupun kedrea tang naga Sarkar Jela syagat district council kaju kajingpai kam kampat telah.
kalong tik kumbara yu nongpang na Brittany sa superger hapli paising ringkat baga jingpang kalem jem ko kipai ba ni habang kipai ba kibas pa bat anda ni apen pai niya mendagi stang ban keno komende Ladan be thu enga bautau deputy chief minister ulas tang ban ong pen ban bakita ki parti ki shuben bri be hey ni ben bri ngem juben ni kren tangi ganong rim upat pa au yo i hagani ki si ki pamata ki emily jong NPP ki let city constituency balai pin skap ki tu barden balai pin skap ki BBP ki emily le jong BBP uhayin darbar kim jukren hato pai daun nge Papa au i kadno bagi traisitam hapo iem darbar thawai ni rai ki mat ki babun ni mi syasrok bananget bo papa un numpat kelet ya arspa arpui kenta ka kinongram jong voice of the people party ni la pelong gaji syatngan hato ka sukman syatngan arspa arpui kenta Lada day bagandam gata kajing smokia ka bajur yagi samlawat kam day ka sukman syatngan hadu kandais Sita may ko kifai ba. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya